Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, japa pe kita ringan. I bas paksa enda jumpa ka kita i bas podcast Moderamen GBKP. Sope si bengketi kerna kai kin nuate ipeseh i bas podcast ta bas berngi si sendah, mari sidengkehken lebe Kata Dibata, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si di Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si nibereken Kam nandangi gerejaNdu GBKP, lako tetap erberita si meriah, erkelang-kelangken podcast Moderamen GBKP i bas berngi si sendah. Enggo ersikap kami ndengkehken KataNdu, Tuhan. Reh Kam, ngerana Kam kempak kami kerina anak-anakNdu i japa pe kami ringan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata isehken kami erpalasken Kitab Roma, Kitab Roma bindu 10 ayat 14 seh 17. Roma 10 ayat 14 seh 17. Katana bagenda, "Tapi kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan, adi langa ia tek man baNa? Kuga banci ia tek man baNa, adi langa pernah ibegina pe kerna Ia? Kuga banci ibegina adi la lit si meritakenca? Kuga banci kalak meritaken berita e adi la ia isuruh? I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, 'Seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba Berita Si Meriah e.' Tapi labo kerina kalak mehuli pengalo-ngalona nandangi Berita Si Meriah e. Nina Nabi Jesaya, "O Tuhan, ise nge tek nandangi berita si ipeseh kami?" Dage, kiniteken rehna arah megi berita e, janah isi berita e, e me kata kerna Kristus. I jenda sehna. Kekelengen ni Tuhan, radu ras kita meteh, maka kenca Paulus jumpa ras Berita Si Meriah, ikataken kami ras ipake kami kata jumpa ras Berita Si Meriah. Katawari e, e me tupung sura-surana lako nangkapi dingen munuhi kalak Kristen si lit i kota Damsik, kota Damaskus. Ipindona surat mandat man Dewan Sanhedrin gelah ia itugasken, diberikan suatu legitimasi kepada Paulus, hak izin guna nangkapi dingen munuhi kalak Kristen si lit i kota Damaskus. Kekelengen ni Tuhan, sope Paulus enda jadi rasul, ia sekalak anggota Dewan Sanhedrin, ia sekalak kalak Parisi si berpendidiken ras tuhu-tuhu militan. Fanatisme keberagamanna guna ndalanken Taurat selaku ia kalak Parisi, tuhu-tuhu teridah, tutus kel atena. Saja erkite-kiteken lit pengajaren kalak Kristen si petembil niakapna ras pengangkanna sedekah enda, e maka ia pe gara kal pusuhna. Tapi kai si jadi, kekelengen ni Tuhan? Tupung perdalanenna ku Damaskus, i je me ia jumpa ras Berita Si Meriah e. I je me ia iperkuanken Tuhan Yesus. Tuhan Yesus merkuanken Paulus. Erlebuh ia man Paulus, "Saulus, Saulus, Saulus." Alu sinalsal terang si seh kal terangna, si erbahanca birawanen Paulus ras prajurit si ngikutken ia. Ndabuh Paulus bas kudana nari ras kai pe lanai idahna. Ibegina sora. I bas ia birawan e, nina Paulus njabapsa, "Ise kin Kam, Tuhan?" E maka nina sora ndai, "Aku kap Yesus si iayak-ayakndu e." Sedekah enda kekelengen ni Tuhan langa pernah ia jumpasa ras Tuhan Yesus. Ras si mberitakenca pe langa lit man bana. Si iberitaken man bana kerna Yesus ras ajar-ajarNa, si e kerinana ipalitken, ituduh ajaren-ajaren si nibaba Yesus, bage pe ajar-ajar Yesus, bage pe kalak Kristen i bas gereja mula-mula, e me kerinana ajaren-ajaren si papak, ajaren-ajaren si sesat. Tapi i bas perjumpan e kekelengen ni Tuhan, i bas megi sora ndai, patuh kal Paulus. Maka nina, "Ola kam mbiar, berkatlah kam ku kuta si arah lebendu, i je kari kukataken kai si man bahanenndu." Seterusna kekelengen ni Tuhan enda me, i bas perjumpan enda. Jadi banci kataken ka Berita Si Meriah e ibegiken dingen ialoken Paulus i bas Yesus nari, Yesus si reh njumpaisa. E maka Paulus ngendesken geluhna, itadingkenna kegeluhenna si ndekah. I jenda me terjadi, adi bas bahasa Ibrani nina, syup, berbalik arah 180 derajat. Adi bas bahasa Junani, metanoia. Adi sibaba ku bas bahasa Karo, enda gelarna robah. Labo jera ya, robah. I bas kegeluhen si ndekah nari ku geluhen si mbaru. Si gelgel e dahinna nangkapi munuhi kalak Kristen, jadi perberita si meriah. Kekelengen ni Tuhan. Ras enda me maba ibana Rasul Paulus enda sekalak perberita si meriah. Terkenal kal Rasul Paulus enda, e me memberitaken Injil, memberitakan Injil kepada orang-orang non-Jahudi. Jadi ia terkenal rasul nandangi kalak si la Jahudi. Kekelengen ni Tuhan, enda me si jadi pengajuk man Rasul Paulus. Maka, kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan adi langa ia tek man bana? Kuga banci ia tek man bana adi langa pernah ibegina pe kerna ia? Enda pengalamenna secara pribadi. Langa pernah lit kalak si nurikenca ise kin Yesus e si tuhu-tuhu alu payo man Rasul Paulus. E maka, tupung Yesus sendiri si reh njumpai ia, merkuanken ia, mpetandaken bana. Lanai lit dalanna Paulus la tek, lanai lit dalanna Paulus la ngaloken. E maka penting kal man Rasul Paulus gelah berita e ipeseh man kerina kalak. Sue ras perentah Tuhan Yesus, "Laweslah ku kerina bangsa, jadiken kerina bangsa jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Jenari ajari ia ngikutken si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap nemani kam seh ku kedungen jaman." Enda salah sada amanat agung. Kepada setiap orang yang sudah percaya terpanggil, dipanggil, salah satu tanggung jawabnya adalah bersaksi, bermarturia, memberitakan kabar baik kepada seluruh makhluk. Kepada seluruh makhluk. Jadi, menarik ya kekelengen ni Tuhan. Tupung Yesus enggo njumpai Rasul Paulus, ras Rasul Paulus enggo ngaloken Yesus, ras tek ia nandangi Tuhan Yesus, si enggo mate, si enggo keke, si enggo nangkih ku surga, ras ia me si mbabai kita kerinana guna ngaloken kegeluhen si rasa lalap, i jenda me totalitas kegeluhen Paulus iendeskenna man dahin beritaken Berita Si Meriah. E maka kata enda ka me seh man banta i japa pe kita ringan. Kuga banci berita e seh, adi la lit si mpesehsa? Jadi, kekelengen ni Tuhan, kita enda kerinana i japa pe ringan, erbage-bage profesinta, erbage-bage inganta tading. Jadi, Rasul Paulus ngingetken kita, kita idilo lako mberitaken Berita Si Meriah i japa pe kita ringan, ras man ise saja pe. Jadi, ola kal lit pengakap bas kita, maka mberitaken Berita Si Meriah enda hanya dahin beberapa orang, ntah pe pejabat gereja, ntah pe dahin pendeta saja, dahin pertua diaken. Tidak. Ini semua adalah tugas dan tanggung jawab setiap orang yang sudah diselamatkan, setiap orang yang sudah menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya. Karena ini adalah bagian dari amanat agung untuk bersaksi. Jadi, banci jadi perenungen man banta sekalak-sekalak, enggo nge lit si peseh Berita Si Meriah e nandangi sangkep geluhta lah lebe. Enda, nandangi sangkep geluhta. Adi nai kita ngenen i bas bena-benana pantek Berita Si Meriah, seh Berita Si Meriah ku kalak Karo, tanggal 15 April 1890, seh H.C. Kruit i Belawan, jenari isiar-siarna kuta, enda jending Belanda nari, e maka tanggal 18 April 1890 ia ringan i Buluh Awar, i je ipesehna Berita Si Meriah. Tanggung jawab e nge si naruhken ia. Labo lit kai pe perayakenna kekelengen ni Tuhan. Tapi erkiteken enggo igejapna ia enggo terkelin, ras ietehna nge berat kal nge maba Berita Si Meriah e man kalak Karo paksa si e. Erkiteken kai? Kalak Karo paksa si e ratena mbeh kal man kalak Belanda. Ia kalak Belanda. Tapi erkiteken rutang, itu adalah bagian utang dan tanggung jawab sebagai setiap orang percaya untuk memberitakan Injil. Reh ia. E maka ipepaparkenna Berita Si Meriah. Bage pe itindaklanjuti jending-jending si deban. Bage pe teridah tuhu-tuhu, kuga nini-nininta ertutus ate, e kap maka lit nge i bas GBKP enda lagu Ulih Latih si Merdang, udan meder, tengah kerangen si gelap, erdalan sisada, guna meritaken Berita Si Meriah. Enda mulihna gundari bas gerejanta GBKP. Jadi, ateta berita e ola ngadi bas kita saja, sebab berita Injil, berita keselamatan harus kita sampaikan di setiap tempat kepada semua orang. Masalah diterima atau tidak diterima, itu adalah persoalan kedua. Adi Rasul Paulus punya prinsip, "Aku nuansa, Apolos niramsa, Dibata si peturahsa." Jadi dahinta e saja. Suanken, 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 lit ka kari temanta muat bagin lako niramsa. Niram, niram, niram. Kita yakin dan percaya Tuhan yang menumbuhkan bage. Saja lit kang bagenda, la terjeng nuan ras niram ngenca lit gundari, si ngeruahi pe lit. Dalam arti si ncedai, enda kas jadi persoalan. Enggo suan teman, adi suan-suan ndai kin, enggo suanna, lit ka si niramsa. Tapi gundari mejile, cian ka atena, cedaina ka, bage jadi persoalan. Tapi hari ini, melalui firman Tuhan si begi kita, maka kiniteken rehna arah megiken Berita Si Meriah. Jadi, iakap kami, Berita Si Meriah e ola ngadi bas kita, sipesehlah man ise saja pe. Malem kal me ate kalak si ngaloken Berita Si Meriah, malem kal me ate kalak si mpeseh Berita Si Meriah. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ipersingeti Kam kami lako nuriken kataNdu, ipersingeti Kam kami mulihi kerna tugas ras tanggung jawab kami lako meritaken Berita Si Meriah. Kuga banci kalak si deban nandai Kam meteh kerna Berita Si Meriah e, adi la lit si mpesehsa? Enda kami anak-anakNdu kerina Tuhan, i jenda kami. Pakeken dage kami lako meritaken Berita Si Meriah, subuk i bas sangkep nggeluh keluarga kami, tengah-tengah masyarakat, ngen kami erdahin, gelah mbar BeritaNdu si meriah. Pegara api i bas kami semangat meritaken Berita Si MeriahNdu, Tuhan, gelah mbar BeritaNdu si meriah, i ja pe kami ringan. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Dibata, tedeh ateku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudahi tedeh ateku Kam. Masih kal aku nandangi Kam, endesken taneh si enggo keram, bage me muasna tendingku man bandu, Tuhan Dibatangku. Sabap Kam si nampati aku, teruh kabandu rende aku. Ras Kam meriah ukurku, o Dibata, Kam sekawalku. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudahi tedeh ateku Kam, masih kal aku nandangi Kam, endesken taneh si enggo keram. Bage me muasna tendingku man bandu, Tuhan Dibatangku. Merambis buana, ban Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa. Pasu-pasu, o Tuhan, kawalilah, o Tuhan, pasu-pasu. dage GBKP, pasu-pasu dage GBKP. Mejuah-juah perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas paksa enda meriah kal ukurta kerina, ipejumpa kita mulihi i bas acara podcast GBKP, Podcast Moderamen, i bas wari tugas sendah, wari Senin, 8 September 2025. Ya, jadi i bas paksa enda kami pe menyapa kam kerina, kekelengen Tuhan i ja pe kam ringan. E maka i bas ingan enda nari kataken kami man banta kerina, sikataken salam marturia tetap erberita, ras kita ngatakenca. Salam marturia tetap erberita. Jadi sekali enda kami i bas wari sendah enda tuhu-tuhu meriah ukur, banci menyapa kam kerina, terlebih pe ya, i bas paksa enda, adi singet podcasta minggu si lewat, GBKP pe ertoto, bage, nandangi situasi negaranta, malam doa minggu si lewat, janah, ya, puji Tuhan, situasi negaranta pe enggo banci reh ulina. Janah i bas wari enda pe reh ka podcast GBKP mulihi menyapa kita, alu sendah tema si enggo sikapken gerejanta emkapken unit varia dan profesi. Maka i bas paksa enda enggo ersikap kerina narasumber, kuakap banci i bas paksa enda idahndu, kami jenda enggo hadir kerina, unit varia dan profesi. Sekali nari mejuah-juah lebe man banta kerina unit varia dan profesi, mejuah-juah. Ya, mejuah-juah. Iya. Salam sehat. Salam sehat. Salam sehat. Jadi sekali enda unit varia dengan wajah baru, ma bage, Bang? Oke. Wajah baru, wajah baru. Adi gelgel gelarna unit varia denga, sekali enda periode si mbaru unit varia dan profesi. Maka tisik kel lebe ban wajah baru, orang-orang baru, kuakap mehuli ka nge sekalak-sekalak lebe sengkerewet, duang kerewet nina kita rah kutanta. Betandaken lebe. Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Bicara Hosena petandaken coba kita. Sekalak-sekalak. Kuakap sekalak-sekalak saja, Emeritus. Uwe. Kuakap si benaken arah julu nari, ma bage. Ya, silakan man abang kami lebe. Bujur, Pendeta. Ya. Gelarku Marlianta Sembiring Depari, pangkat Ipda, kita erdahin i Polres Tanah Karo sebagai Kanit Dalmas. Ya, oke. Bas varia sebagai anggota. Sebagai teman ya, anggota, sebagai anggota. Anggota, bas varia. Perlu kok, marturia. Perlu. Ya. Ertina bendahara. Oh, uwe, seh ku je memang. Uwe, seh ku je si ban, iya. Perlu keri temanta. Oh, gelar, maka bendahara, anak tengah-tengah jabu, jabu, jabu. Maka ingan tading, Bang. Sekali nari kel, Bang, gelah nanggo. Puh, iya, silakan, Bang. Bujur. Ngelengkapi si ndai. Gelarku Ipda Marlianta Sembiring Depari, nande tengah jabu, beru Surbakti. Oh, beru Surbakti. Ya, beru Surbakti. Anak tengah jabu, dua kalak, dilaki duana. Oh, ya. Oke. Tading i Simpang Nang Belawan, Desa Rumah Kabanjahe. Oke, Simpang Nang Belawan ya. Siap. Ya, bujur, Bang, kalimbubu kami. Bujur. Ya, lanjut. Mejuah-juah, kupetandaken gelarku Gusti Randa Jawa, Bre Tarigan. Aku gundari pengelola sosial media Instagram kalak Karo. Iya. Ya. Nah, aku ringan i Kuta Singa. Kuta Singa ya. Oh. Ya, i Kuta Singa. I bas varia enda kami percayaken gerejanta i bas bagian anggota, i bas bidang IT-na kari ma bage senina. Siap. Iya, oke, bujur. Ya, silahkan, Ma. Enda kam perkenalken sama bandu, Ma. Ya, salam. Mejuah-juah man banta kerina. Aku gelarku Sastrawan, mergaku Sembiring Kembaren, aku bere Ginting Munte. Nande rumah e me Beru Purba Simalungun. Beru Purba Simalungun. Ya, jadi aku sebagai bendahara i bas pari enda. Ya. Si barem lebe, bujur. Ya, jadi sebelumna pe kam bendahara ma bage ma? Bendahara. Dua kali menjabat sebagai Masih dipercayakan. Masih dipercayakan. Lanjutkan. Lanjutkan. Ya. Oke, silakan emeritus kami. Ya, bujur, mejuah-juah senina ras turang. Aku engko jadi sintua nai, enggo emeritus. Kam si nguda. Kira uban nepi kok bage engko. Oh. Jadi gelarku Pertua Emeritus. Kam si energikna. Toe, Emeritus, Tendung Ginting. Kita nande tengah-tengah jabu beru Bukit, anak perimaken Dibata dua, kempu enggo telu. Ada kam tua e. Kita tading runggun Bambu Raya Perumnas Simalingkar. Enda ko lebe soal ganjang terukna kari tuturta, pe kita kari erban tuturta. Bujur. Ya, bujur emeritus. Bujur. Ya. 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 Lanjut man Abang Kabid, silakan ya, Bang Pendeta. Jadi mejuah-juah banta kerina, salam marturia tetap erberita. Aku Pendeta Calvinsius Ginting Jawak, bebere Tarigan. Nora beru Tarigan, bebere Ginting, anak tengah jabu, sada, Akane Aloina Gifty, beru Jawak. Jadi, man bandu kerina kekelengen kami, paksa enda kami sebagai ketua bidang marturia periode peduaken, meriah kel ukur kami ngajuk kita, ras-ras kita, muat bagin guna berita si meriah. Shalom. Ya, oke. Bujur man abang kami si tetap setia mendampingi unit varia ya dan profesi. Ya, Wakap silanjutkan man. Pos pe. Aku pe. Oh, aku perkenalkan. Oke. Oh. Gitu santai. Ya, jadi aku pe kupetandaken bangku, Pendeta Mika Pranata Ginting Manik. Aku genduari, sebelumna i bas varia ka nge sebagai ketua ras teman-teman kerina, janah genduari muat bagin ka i bas bagin si deban i bas PIMG, ndahara Pendeta Dian beru Tarigan, anak tengah-tengah jabu, ipelimiken Tuhan lit telu bereken Dibata. Genduari tading i Desa Gajah, jadi Gusti ndai Desa Singa, enda Desa Gajah. Gajah. Oke, oke, dua nih, Semerawan deh. Bage me kuakap sitik teman-teman kerina, bujur. Ya, lanjut, Abang. Silakan, Bang. Ya, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Jadi, petandaken kami ka jenda gelar kami. Aku Roy Depari. Kita runggun Singamanik. Jadi, Moria Tengah Jabu, beru Tarigan. Jadi, kami enda me tim kami, Unit Varia, unit Varia pas profesi. Dan profesi. Ah, dan profesi. Ya. Jadi baru dengan wajar lah. Ue, jadi enda me lebe banci petandaken kami man bandu. Ya. Bujur. Anak tengah jabu. Oh, anak tengah jabu lit telu. Jadi rembang ka pasu-pasu Dibata ka, bereken Dibata kinibayaken si la terukur, la ternilai, engkap si nangkih mayang ka teluna. Iya. Nah, jadi anak sintua enggo tamat SMA. SMA. Anak si nguda ya kelas 8 denga. Iya. SMP. Iya. Ya, anak si peteluken kelas 4 SD denga. Iya. Awe, enda me sitik kal informasi bas kami nari, bujur. Ya, anak tengah-tengah jabu beluh kang main flute bage kam, pertua. Sangana pelajar-pelajarina. Oh, pembuka ndai lagu enda bandu ndai flute ndai. Oh, luar biasa, jadi kesaksin tutuhu. Kabid marturia runggun ma bage, pertua. Ue, ue. Ya, oke, ya, bujur. Ya. Lanjut, silakan, Pendeta. Ya, bujur, Pendeta kerina si nonton enda, kami Serius, Pendeta. Kami Pendeta Sony Tarigan. Runggun SDKB Siroga. Jadi bas periodisasi sekalenda dipercayaken naik jabatan arah anggota sekalenda enggo jadi ketua i tengah-tengah unit varia profesi enda. Jadi mungkin sitik pebetehen kami, kami enda kerina orang-orang di balik layar selama enda. Jadi rempet i depan layar agak kaku bage. Jadi enda mungkin erberita arah marturia enda mun la pe idah, tapi kepengna idah, buka ergugupna mungkin. Nora tengah jabu beru Kaban, anak tengah jabu ipelimiken Tuhan sada, Ansera beru Tarigan. Jenda nge sangana nonton. Nah, enak saya kami, bujur. Payo, janah sinahken pujian ndai me Nora rim, oh, bage pendeta. Nora. Me lumayan lah sorana. Ya, pendeta. Enda itime denga kari pendeta. Itime denga kari enden puji, milik denga kari pendeta. Enden puji. Lihat dan saksikanlah. Oh. Ditunggu. Ditunggu. Oke, silahkan lanjut man diaken kami. Ya, bujur, salam erberita. Aku gelarku Pertua Jefferson Tarigan, ntah pe biasa i lebo kalak Jopael ke Tarigan Silangit. Aku i bas tim Paria Profesi enda sebagai sekretaris, enda periode keduaken, janah Nora i rumah, beru Sukatendel. Anak-anak lit empat, sangap kerina bengkilana, si nguda-nguda, jile-jile empatna. Iya, si nutu cimpa. Si nutu cimpa. Seri kita. Ya, endam sitik kutandaken man bangku, mejuah-juah, salam erberita. Salam erberita. Ya, bujur man bandu pertua kami. Silahkan man bandu ma, Sebak Tim mergana. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Salom. Salom, mejuah-juah. Ipertandaken kami man banta kerina. Kami Kapten Purnawirawan Julius Terus Bakti, Bebere Ginting Munte. Nari tengah jabu, Jawa Tengah nari, tapi enggo iban jadi beru Sembiring Milala. Anak tengah-tengah jabu, telu, dua dilaki, sada diberu. Bage pe enggo ka lit kempu telu, dua ka dilaki, sada diberu. Kita tading i Puncak Gundaling. Ya. Rumahta gelarna Jabu Perpulungen. Jadi man banta kerina, tah ja nari pe kam, adi seh kam ku Puncak Gundaling, singgah kam rumahta, maka ibahan pe gelarna Jabu Perpulungen, inganta pulung kerina. Iya. Jadi kami bas Paria dan Profesi enda sebagai anggota. Bujur. Iya, bujur. Jadi, sahabat podcast kerina, i bas berngi enda memang lit dua kekelengenta i bas unit Paria dan Profesi si berngi enda la banci hadir erkiteken sada dua hal dahinta, e me Pendeta Leo Martin Tarigan, bage pe ras Doktor Jimmy, ya, Jimmy. Ya. Jimmy Tarigan i bas paksa enda la banci hadir, tapi ipesehna salam man banta kerinana i bas paksa enda. Ya, jadi man banta lebe teman-teman kerina, unit Paria dan Profesi, sada be akap kami lebe, gelahna penonton pe bage pe perpulungenta meteh, uga kin situhuna ikataken unit Paria dan Profesi. Uga kin situhuna unit Paria dan Profesi enda, adi gelgel unit Paria, enda enggo berubah gelarna. Kerna si enda, uga nge antusenna ras kai kawitenna ku marturia. Enda nterem kita, arih kita, bicara kabit si ban lebe ngelayasisa, uga siakap, Bang. Oh, iya. Oke, oke. Ya, silahkan, Bang. Ya, jadi meriah kal ukurta berngi enda, kuh kita pulung. Ya. Jadi mulai arah kekelengenta sebagai anggota Polri, ada kami penggiat media sosial, ketua UMKM, ya, bendaharanta, bendaharanta UMKM, ahli pupuk POC, ya, dan tani jeruk, tani jeruk yang sukses, ya, berhasil menjadi kesaksian ari bang enda. Ya. Pada nari pe kami merkelas media Deli Tuah, ya, radio denga tu fungsi e. Abang enda penggiat ras sehasa genduari waktuna kerina guna Berita Si Meriah. Ya. Bage ka pe abang ka jenda nari, purnawirawan TNI. Ya. Bagi kalimbubu kami pencipta lagu rohani dan lagu Karo, populer Karo, ya, melala ke laguna endeken. Meni kangen lagu. Keleng si Bagasna. Kami mama, meni kangen. Keleng si Bagasna. Adi lit min ndai senku. Padahal lit. Padahal lit. Oh. Lalang senna. Kalau tadi kan enak mengati. Rendah hati. Iya. Jadi, oh. Lagu rohani pe lit kami. Maksudta. Iya. Ersaksi arah jaba pe. Panditanta, bebere enda, ia pe. Pulutna ndai kam, ndai. Iya, kuakap berngi enda lego pe wari e. Karena ingat si begi-begi. Ya. Lengkap wari enda bage ndai. Senang teduh jiwana banna. Jadi kai ateta ngatakenca unit varia bagi periode si pemena kita tupung si e, kita pembarken Berita Si Meriah, tapi kita khusus arah media. Media digital, ya, cetak dan radio. Ya. Em rutin sedekah enda. Ras enda ilengkapi perban gerejanta ngidah, memang bage kin prinsipna pe adi Johannes Calvin. Johannes Calvin melihat kai pe profesi manusia itu semuanya adalah berkat, itu semuanya adalah pemberian Tuhan. Bali muliana, bali muliana. Jadi ia la lit hierarki, la lit klasifikasi kerna pendahin enda. Kai pe profesita, kai pe jabatenta. Jadi lit pemere Dibata ia itamakenna i bas rumah sakit, jadi tenaga medis, lit ka bagi kekelengenta sebagai aparat keamanan, mengayomi masyarakat, menjaga keamanan, bage. Jadi lit ka sebagai penggiat media sosial, UMKM, peningkatan kesejahteraan, ras si debanna, guru, ras enda me igabungken kai nuate gelah arah varia enda sifasilitasi kerina kekelengenta lako mberitaken Berita Si Meriah, erpalasken pemere-pemere si lit i basa. Iya. Bage. Erpalasken pemere-pemere si lit i basa. Jadi, Berita Si Meriah enda situhuna adi kami ngenen, kerinana nge Berita Si Meriah. Ertina, keselamaten si nibereken Tuhanta Jesus Kristus, kita labo ngerana kerna surga saja, ya, uga pagi kita kenca mate. Tapi bagaimana menghadirkan kerajaan Allah itu kini dan di sini? I ja pe inganta bage. Ya. Jadi, enda ka me ateta pe ermomo i bas berngi enda, maka i ja pe kekelengenta si dengkeh-dengkeh paksa enda, kai pe profesina, adi lit iakap kam guna banci si peseh, jadi kebayaken, jadi edukasi, dalanta mberitaken Berita Si Meriah. Banci si fasilitasi arah podcast enda, ya, bage em sura-sura. Maka kita terdiri dari berbagai-bagai profesi i jenda gelah kita mala buka sitah kal kari kai-kai saja, tadi kari rembang topik-topikta kerna apa, keamanan. Keamanan. Jadi kekelengenta duana banci nampati, iya, kita, iya, buat narasumber, bage pe mpeseh berita-berita si perlu ipeseh. Iya. Sebab perlu kal cepat informasi enda ipeseh man ngawan ni perpulungen, ras berita enda ula hoak. Iya, iya. Bage maksudna. Jadi terpertanggungjawabken. Iya. Nge sura-sura gerejanta, maka lit varia dan profesi enda, gelah kita memfasilitasi, kita memik gereja enda, ermomo. Maka kita me enda lit rusur jadwalta sekali seminggu, ya? Tiap hari Senin, rutin, ya, Pendeta? Setiap hari Senin. Ya. Gelah ula ketadingen informasi anggota perpulungen enda. Ya. Lit investasi bodong enda nina. Ya, betul. Enggo banci ka si peseh. Ya. Hati-hati kita, ninta. Lit ka bagenda paksa-paksa rawan-rawan demo enda ndai. Banci, ya, bisa tuk si peseh. Betul. Maka kita ula hierarki. Kita notoken, kita maba kesejahteraan, ninta ka bage. Iya. Lit ka berita-berita lowongan kerja nina. Lit ka banci ka si peseh. Jadi, iya, gelah ula ketadingen. Ras berita e terpertanggungjawabken kebenarenna. Benar, berguna, dan bermanfaat. Iya. Enda me ateta, enda me misi unit varia dan profesi enda. Iya. Maka itambahi kata profesina gelah kerina ngawan kekelengen, kerina kekelengenta, profesi kai pe ia, banci sipakeken jadi narasumber, dalanna nehken Berita Si Meriah. Iya, bage. Iya, jadi, iya, iya. Ate kami ngatakenca, bali nge regana megiken Kata Dibata erpalasken Pustaka Si Badia, ras lit ka kari kekelengenta profesina, arah kesehatan nari kai, si banci pesehna bage. Jadi kerina e erguna. Sebab Kata Dibata enda, kerinana irakutna kai si erguna nandangi kerina masyarakat. Bagenda si peseh kami. Oh, jadi perwakilan piga-piga profesi mungkin iwakilken temanta dari segi kesehatan, keamanan, ras si debanna, tapi labo menutup kemungkinan ku lebe wari enda tetap nge kita membuka diri me bage, Pendeta. Bage. Profesi enda. Janah si kuteh, Pendeta, i bas gerejanta memang lit kuakap kategorial profesi. Ya. Mungkin tah lit kawitna sitik kal ku je banci sitik nari kal, mungkin la iasindu, Pendeta, kategorial profesi si enda mungkin lit kawitna. Jadi kategorial profesi enda me gelgel iban ia ku koinonia. Oh. Jadi kurang iakap pasna, la ia mendarat kal. Sebab ipepulung-pulung adi kategorial nina kari ku koinonia ia, metahat kang iakap dikune lit je profesina umpamana perbinaga, perbinaga ka saja ka ia je kerinana. Umpamana. La iakap sedekah enda. Jadi, ia bas erbinaga e ma banci ka itularkenna man si nterem, makana enggo ku kita. Gelahna profesi-profesi si lit kekelengenta ndai, enda enggo iakap saatna ia pe banci memberikan sumbangsihna, bage. Baik, ya. Oh, jadi lanai lit guna kategorial profesi ndai, tapi ia enggo siberdayaken, Siberdayaken. Jadi perberita si meriah, bage me maksudta. Oke, ya, baik. Maka perlu ka nge arah chatting-chattingan tah hubungina pengurus unit enda. I jenda lit profesi anggota jemaatta guru besar. Oh. Beda ras guru mbelin ya. Jadi, guru besar ras guru mbelin. Guru besar, guru mbelin. Di guru mbelin enda banci kang, tapi si enggo bertobat. Oh. Guru bertobat. Nah, babaina ka kari perpulungen e bagian sangat lego, nyar dogal-dogal kita nina ka kari. Jadi, si enggo bertobat ia umpamana. Jadi, uga ia bersaksi. Uga mberna nanamna ia guru mbelin. Uga nanamna ia kenca enggo ngaloken Yesus. Bage maksudta. Jadi, arah enda me banci ka siajuk perpulungenta kerina, kita me labo terjangkauta kerina. Betul. Jadi, siinformasiken ku unit pari enda, ku gerejanta, banci kari kataken ketua kontak person nami dage. Ya. Hubungi. I jenda lit profesi, jadi ras-ras kita. Enda sekerjangenta ras. Banci kataken kerina kita narasumber, bage. Iya. Sebab kerina kita erberita si meriah. Bage, ya. Iya, baik, Pendeta. Ya. Alu bage, untuk tahun enda, 2025, gia enggo berjalan enda setengah periode ya, artina piga-piga semester. E maka kira-kira i bas tahun enda, kai nge program unit paria dan profesi enda? Erkai nge kita kari janah gelah eteh perpulungenta, bagi nina pandita ndai, banci kari kita bekerja sama, kai nge kira-kira sekali enda programna? Apakah kita sekalak lebe mewakili, ngelayasi enda? Bicara ku ketuanta, siban ma lo dalih. Siakap ma bage ri? Ya, silakan Pendeta. Bagi gula gajah. Ya, bujur, i bas kesempatan enda, ya, kak kami, program-program paria si enggo ilakoken dalam kurun waktu hampir 5 tahun, situhuna kita lebih banyak berbicara tentang kawiten ras isu-isu si aktual, ya. Jadi, mis min kita je, ya, kak kami menanggapi gelah kadang gereja hadir, gereja hadir, kadang leben kak perbeben enda ngasangken siban solusina. Jadi, ya, kak kami program-program ke depan pe, ya, kak kami enda pe butuh nge kal kami perban enda live, kak kami kadang mungkin la idah kami kerina. Jadi harapan kami program-program ke depan enda pe banci mis ibereken solusina bage kira-kira informasi-informasi si penting ras selama enda mungkin lebih banyak berkutat i bas kawitan ras minggu-minggu gerejata. Tapi adi lit ka pe kari masukan-masukan akap kami arah kerina perpulungenta, enda pe akap kami menjadi program-program berikutna lah, gelah bisa kita lebih tanggap dalam rangka erberita ndai bage akap kami. Mungkin ya, mungkin tambahan secara gambaran-gambaran umum si banci ibagiken kami man kerina kekelengen kami. Jur. Kenca bagi si sedekah enda pe silakoken kita. Perban menaken tahun 2023 jemaat menjadi pelaku aktif nina i bas gerejanta, bagi sedekah enda gia ma lit kita rusur kerjasama ras sada-sada klasis, kerjasama sada-sada runggun, kai potensi si lit i bas runggun e, banci yang isisa full kontenna bage. Takam perlu ka nge bagi kebanjahi enda, kekelengen teketar nari kap rusur sebut bagi. Puji-pujian, puji-pujian. Pe perlu kal. Maksud saya sikataken ku runggun, potensi si lit dalan ersaksi. Kai potensi-potensi si lit i bas runggun ndai, banci hubungi ku unit enda, kami ka sekali nina. Kita ka pe reh ku ingan ah banci kang bage. Oh, berarti maksudndu Pendeta unit paria profesi enda pe banci reh ku klasis tah runggun bage erberita. Banci, bage. Oh, tidak hanya di studio ini. Bato lah mesti hadir ku ingan enda. Reh ka kita ku jah umpamana atau ka beri teknologi enda enggo canggih. Canggih. Banci kang kekelengenta enda ngelakoken konsepna i jah siarna, arah konten GBKP-nta ka si siarken me bage. Banci sibangun komunikasi lah. Si penting kal ateta melibatkan seluruh profesi yang ada, seluruh potensi yang ada di jemaat GBKP. Itu. Jadi, ula ngadi bas kita saja, sebab prinsip gerejanta menjadi berkat, jadi pasu-pasu, bage, jadi pasu-pasu. Jadi, kita enda kai ndia banci si bagiken man jelma si nterem. E kap ertina bersaksi. Kai ndia banci kulaken bage. Ya, jadi, kai si lit i bas aku banci guna ernanam, erguna nandangi jelma si nterem. Nah, enda ndai maksudta ketambahan kata ketua unitta ndai, tetap nge enda kari sibuka peluang si e. Kerjasama ersada runggun, klasis, bahkan instansi pemerintah, instansi swasta, masih libatken enda rusur. Jadi, jangkauanna luaslah. Rikutken kai si relevan ia, guna banci ipeseh man kerina masyarakat. Kehadiran GBKP labo untuk jemaat GBKP saja, tapi ateta ku kerina masyarakat, bahkan ku ujung doni. Pas bagi perintah Yesus, "Laweslah ku kerina bangsa," arah kemajuan teknologi enda. Bagenda kita nyiar, enggo ku belang-belang doni. Betul, Pendeta. Iya. Kalak Karo pe umpamana i ja pe, tah Jerman, tah Amerika, bukan podcast enda, banci saksikenna langsung. Megati kang sidah chattingan-chattingan bage, "Salam dari Jerman," kai nina bage. Iya, betul, betul. Pas katandu, Pendeta. Jadi, menyambung si katandu ndai memang, piga-piga jenda pe enggo itanggapina acaranta enda. Bagi nina Pandita ndai. Jadi, bagi siogeken kami jenda, lit wasekumta, Enrico Fenri Tarigan, katakenna, "Mantap, salam Marturia." Bang Justin Ginting, mejuah-juah, Pendeta Erwin, bage pe Pendeta Rudi Paulus, ras Pendeta Runggun Dokum Siroga. Pendeta Sony Tarigan. Mejuah-juah nina, Pendeta. Mejuah-juah. Ras Nora, ras kerina tim, tetap semangat. Sentabi Pendeta Edwin Ginting, teman setim i Klasis Bekasi, Denpasar. Oh, sada pelayanan. Sada pelayanan, ya. Albert E. Ginting, salam Marturia tetap erberita, menyala. Iya, menyala. Iya, enda lit Pak Direktur Retreat Center, Pendeta Tugas Khusus, Wilson Tarigan Sibero, mejuah-juah, salam Marturia tetap erberita, salam Marturia, Pendeta. Septarina, salam Marturia tetap erberita. Bage pe Octavianus, mejuah-juah man banta kerina, tetap erberita man kerina jelma. Runggun Buluh Naman. Klasis ja e? Hadir. Klasis ja e? Munte. Oh, Runggun. IT, IT. Oh, IT. Oh, iya, iya, Runggun Buluh Naman. Iya, mejuah-juah. Enda Diman Ginting. Loriman nari la lit? Loriman. Loriman lenga, Bang. Sekali masuk. Tebang Buraya kai itu. Sangana mergari. Berseri Kota. Berseri Kota, ri. Singa nari, singa. Sekali enggo masuk kerina. Iya. Diman Ginting, erberita si meriah, jadi luah man teman meriah. Gelah siakap megah, maka kerina kita mejuah-juah, la jumpa liah. Ena buaten. Luar biasa, ya. Erpantun. Putra Jaya Ginting, mejuah-juah, selamat malam. E maka enda bendahara unit Varia dan Profesi. Ya, Sembiring mergana, enda kami kerina tim Varia. Oke. Minus Doktor Jimmy ras Pendeta Leo. Oke. Rostina Sembiring, selamat melayani Nora, tetap semangat, terpuji gelar Tuhan. Enda khusus man Nora si ngendeken ende pujin ndai wari enda, bage pe Bang Kabit, Pendeta Calvin, salam Marturia, Bang Rudi Paulus, Pendeta, jempol, Om Depari, tetap bersaksi ras. Oh, Abang. Iya, oke, tetap bersaksi. Jadi enda me maksudta, iya, iya, Bang. Maka talenta-talenta, bakat-bakat bas perpulungenta pe, bagi anak-anakta. Ma la kap ndu salahna beluh ia rende. Tampil ku jenda, terahken orang tuana. Iya, iya, iya. Mulih kari jenari singgah man pangsit. Bage me. Sehat-sehat. Anak-anak e pe ididik ia danak-danak nari bersaksi. Iya. Ididik. Bage me maksudta. Jadi silatih ia. Anak-anak pe enggo jadi pasu-pasu. Betul, betul, Pendeta. Janah memang, Bang, tambahenna ma bage ri, banci iulih-ulihi kepe podcast enda, enggo jadi sada dokumen. Bagi misalna baru denga judi online si bahas kita, jadi bisa kita putar kembali. Janah enda luar biasa memang. Mungkin tambahan, iya. Bagi enda zaman digital, ya. Banci kang si enggo menonton acara enda, ntah rekamna ka pe situhuna Tah ja kirimkenna. Jadi banci kari setiap acara, banci kang jadi siputar ia. La hanya live banci, rekamanna pe banci kang siputar, me bage. Payo, jadi ateta pe ngatakenca, tah lit kegiatan-kegiatanna bas runggunna, baru nge kerja rani umpamana. Banci kita erberita arah enda, banda video-video pendekna. Tah seremoni sangana ras pertua diaken. Salah pertua diaken, salah. Oh, banci. Berarti banci ia ntah 3 menit, sapa-sapa, 5 menit saja banci. Banci. Lebih pendek. Lebih pendek. Sifasilitasi ia. Baik, baik, baik. Fasilitasi. Tapi enda dalam rangka erberita lah. Erberita. Oh, oke. Sebab mbue ka kalak gundari dah kam. Lah kai-kai enggo ban konten paman. Kiam-kiam je biang e videoken. Sespan penungkunan terus. Apa gak kena dalun ras beruna ya? Bage-bage me la lit kari kawiten ukur berita. Jadi nande pendeta, pas bagi khotbah ndai, Apolos nuansa, ya, Paulus si Paulus nuansa, Paulus nuansa, Apolos niramsa, ue. Si ndai ngeruahisa. Si banna video konten si la. Ula bermanfaat. Bermanfaat ndai, oke. Ya. Jadi kekelengen Tuhan, enda piga-piga ndai enggo menyapa kita, mereken semangat man banta. E maka i bas paksa enda, tetap kita mereken semangat i bas acaranta enda janah piga-piga kekelengenta kin pe si lalap mereken dukungen toto pe i bas acaranta enda, piga-piga jenda si kami bagi Pertua Alfredi Ginting, e me percetaken Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan, Jemaat GBKP kilometer 4, bage pe Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, Tukang Emas dan Berlian Sue Arih, Jalan Pasar Peringgan nomor 20, Peringgan, Medan, bage pe Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, GBKP Perumnas Simalingkar. Jenari Adrianus Barus, enda pe Panglong Barus i GBKP Runggun Biru-Biru, rikut pe ras Artistika Kekri, owner Robert Sitepu ras Silpi Renita Beru Tarigan, enda jemaat GBKP Jalan Kota Cane, bage pe Bendahara Umum Moderamenta, Pertua Agus Ginting, e me PT DMM Group Badan Usaha Jasa ras Pengamanan. Jadi enda pe piga-piga kekelengenta si terus tetap notoken ras mereken semangat guna dahin unit paria dan profesi. Janah la menutup kemungkinen, man banta pe si ateta ersuruh ukurta mendukung arah profesita, pekerjanta, asa ukurta ersuruh ras totonta, silakoken ka ntah pe sidukung ka dahin erberita si meriah enda. Em kap kami lebe kekelengen Tuhan. E maka, tole, kira-kira enda soal kesaksin. Erkiteken kita enda marturia ersaksi me bage. Oke. Jadi, sekalak-sekalak kita nuriken uga kesaksinta man banta lebe si enggo ndalani unit varia enda, turiken kesaksinta bage pe si mbaru bergabung. Ya, turiken uga kesaksinta, keriahen ukurta, ras kai siakap tantangen i bas kita ngaloken dahinta i bas unit varia dan profesi enda. Maka ndai benaken jah nari secara arah mama ka lebe sekali, Ma. Ya, Ma, kam kok benakenca, Ma. Ya. Bujur man banta kerina. Jadi, i jenda kami nuriken sitik kesaksin selaku mantan prajurit. Ya. Jadi, situhuna kami prajurit, kalak si erkiniteken, ntah kai pe kena agamana, kami sangat merindukan, kami sangat membutuhkan firman Tuhan. Bage pe guna ndahi ku rumah pertoton, ntah pe guna ndahi ku perpulungen. Tapi erkiteken tugas, tanggung jawab, ntah sedang piket, ntah sedang latihan, ntah sedang tugas operasi. Jadi enda la terrealisasi. E makana i bas belakangen enda saling berjalan waktu, aku mulai bikin kesaksinku, kenca enggo lit waktu agak sedikit luang, mulai 2018, aku jadi Komandan Koramil Tiga Panah, bergabung aku ras GBKP Runggun Tiga Panah, tanpa disuruh, karena rindu aku ndahi rumah pertoton, kutimbun lantai, Kubangun taman di Runggun Tiga Panah. Pindah ka pe aku ku Ndokum Siroga, semakin banyak waktuku, e pe bage kang. Kuban ka taman depan gereja Runggun Ndokum Siroga, kerina dahin-dahin gereja mulai jenari enggo kualoken. Baik sebagai anggota, baik sebagai panitia, seksi, kai ras si deban kerina. Terus perjalanan waktu, pindah kami ku Runggun Berastagi Kota, semakin banyak waktu, kerna kami mulai je enggo mulai MPP, masa persiapan pensiun, ras pe enggo seh ku pensiun. Kerina dahin-dahin gereja la lit itulak kami. Baik arah masuk ku tim doa, bage panitia-panitia si deban. Terpilih kami jadi panitia Natal, Mamre seklasis Berastagi, terpilih kami jadi ketua panitia piara seklasis Berastagi, bage pe panitia-panitia si deban termasuk kerja rani, termasuk pepulung dana, ras pe ikut kang panitia guna membangun rumah Tuhan i desa Ujung Teran. Ujung Teran. Jadi, kesaksian kami enda terkenca, makana i bas kesempatan enda, erkiteken selama enda kami selama dinas, kami tidak ada waktu, kami terbatas waktu untuk mendengar firman Tuhan, ndahi ku rumah pertoton bage pe ku perpulungen kerina, i bas enggo lit waktu ibereken Tuhan man kami, enda betul-betul imanfaatken kami. La lit tiada hari tanpa tidak memuji Tuhan. Sampe di mobil kami pun adina kalak, biasana rimo mulana, wortel mulana, kentang mulana, adi bas motor kami, tulis kami, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." Oh, oke. Jadi mulai 2 bulan 2 Februari sanga enda kutempelken stiker bas motor, ternyata doa kami, sura-sura kami dijawab Tuhan, itelepon pendeta, tapi ini sejawab, "Bang, tahun enda kita bergabung di unit paria dan profesi untuk dahin-dahin gereja 24 jam siap, Pendeta," ningku. Jadi pendeta labo artina aku bahan-bahan. Jadi endam artina kesaksian kami untuk selaku anggota prajurit i bas pengalaman kami selama enda gua kerindun kami nandahi rumah pertoton bage pe beritaken kerna Berita Si Meriah. Bujur. Oke. Bujur man bandu mama kami. Ya. I jenda aku, suruhlah aku. Ya. Labo wortel mulana ari. Adi kalak bage, man adi kita bage. Siap untuk melayani rumah. Oke, bujur man bandu mama kami. Cara singkat padat bandu nggo ndai gelah temanta pe lit ka waktuna tole nuriken kesaksinna. Man bandu kam kalimbubu kami, Tarigan mergana. Ya, bujur, aku pe kuturiken, artina, kesaksian. Adi menurut aku, labo secara kebetulan, amin gia melalui tangan kabita, ya, milihsa menjadi sekretaris paria enda. Tapi kugejapken e, em rencana Tuhan make kami, talenta si lit bas kami arah paria enda. Maka erpala-pala nge enda ngaturken dahin, ya, makeken kesempatan si lit guna ikut melayani melalui paria enda. Artina walaupun dengan, ya, kerina kekurangan kang, melala kang mon-mon dahin e, dahin paria enda pe, ya, artina la terdahiken alu sempurna. Tapi tetap nge aku ngasa gundari mindo pergegeh man Tuhan gelah tetap berekenna semangat, ia si ngajarisa uga kin melayani salu tutus, uga kin sura-sura Dibata, ya, harus si kudahiken i bas dahin-dahin pelayanan. Bage ngasa gundari, maka situhuna lit nge mon-mon ukur meja, ih, ya, ula sekali enda lanai atau begitu, tapi adi enggo bage ningen lanai pang nogan. Ya, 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 ya. Adi Nora pe rumah sangat mendukung. Adi untuk dahin-dahin pelayanan, kai pe kam, tadingken saja kerina kai pe kade. Ya. Adi demi pelayananndu nina. Ya. Maka artina untuk sada enda pe, Adi kataken la dahiken nembeh ia. Maka artina, dukungan kuat ya, Bang, ya, dukungan dari arah keluarga pe kerina, ya, kuat. Maka terus nge enda, iya, idorong. Kebetulan pe jumpa ras teman-teman si artina, ya, si luar biasa. Saling memahami. Ketua si luar biasa pe sekalenda, Imparoi, bendahara. Ya. Ras janah enggo ka tambah teman-temanta si, ya, artina lenga bo sieteh gua ras melayani, tapi yang pasti, pasti orang-orang yang luar biasa. Ya. Janah pengarapen kami, tim pari enda lebih dipakai lebih luar biasa. Amin. Janah, ya, ke depan enda kita ersada arih lah. Gua maka banci ermajuna podcast enda, gua kin carana gelah makin, semakin lebih baik ya, Bang, lebih baik, semakin meningkat ya. Siban bage. Ya. Harapan kami. Oke. Ya, bujur, Bang. Bujur. Abang si enggo dua periode enda, Bang, ya, sekretaris, dipercayakan lagi menjadi sekretaris. Oke, bujur abang kami, man bandu, ketua. Silakan, ketua. Ya, bujur, bas kesempatan enda si, ya, kami menjadi kesaksian kami bas periode sebelumna. Si pertama lebe inget kami pernah sange podcast, rembang kami host si menjadi narasumber bendahara ras ketua moderamenta, bendahara umum. Jadi, lit si motong menjadi TikTok, lit penungkunen kami jah ndai agak viral bage, labo viralna menjadi bangga viral, tapi kapeken melala kal perpulungenta, butuh kal ia informasi dengan bahasa-bahasa sederhana. Contoh, kuja nge sen GBKP enda, Pak, kerina ningku bage. Jadi, melala kal kapeken perpulungen enda butuh ia informasi bage. Nah, bas mimbar lah banci sungkunna bage kira-kira. Jadi, enda menjadi pengalaman kak kami, ternyata pari enda sangat dipakai dengan situasi si mungkin lebih sederhana, tapi erbansa mengerti melala teman-temanta si nonton acara enda. E maka sipedoaken, harapan sipedoaken, jadi enda pe seri kang bagi abang Bang Jopa, telepon kang abang Pendeta Kalvin. Jadi kami enda lalap prinsip kami bahwa lagi kita mantap bas pelayanan, tapi minimal bertanggung jawab. E lalap memang tagang kami. Kebetulan bas runggun pe melala kal dahin, seri nge pergumulan kerinana, adi banci min, ola aku, Bang, ningku sange melala dahin, tapi bagi nina abang ndai, sekali enda kam. E maka ipala-palai kami, jadi butuh kal kami kerja sama tim gelah lagi yang mantap tapi bertanggung jawab, tapi mantapna lalap bage kira-kira. Labo wakstuna menjadi pernah kami sekolah jadi entertainment enda bage, tapi je kang kami erlajar ras-ras, ke depan pe semakin menjadi alat yang dipakai Tuhan lah pari enda, enda nca mungkin harapan ke depan, bujur. Egia ngenin tim dua kerina, Pendeta. Enggo je abang keamanan, kesehatan. Ras beda kam. Ras. Sada kesaksian kang, ya. Ya, ya, Bang. Unit pari enda jadi lagi. Udah rame jadi unit. Bage memang. Bage 30 sekian. Payo ka tuhu memang. Kan. Tangguh-tangguh kerina. Tangguh kerina me. Iya, iya. Semangat kerina, Bang. Ya, maka pamana nungkun perpulungenta. Ya. Tah lagi arah tursa pencibalkenta bunga. Oh, jadi sekedar pagi, tah, tim sportingta, ya. Perlu kah nge kuakap sitambahi, ya, menata khusus. Menata ruangan enda, tersungkun pagi, gua maka bage-bage lalap latar podcast kalak ah, kalak kan, teman-temanta. Jadi endam kita kerina. Perban kita dilaki ka kerina, tim sporting pagi bajing. Ia menata, oh, penata tampilan. Ruangan dari. Oh, iya, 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 oke. Adi Pendeta Sony enggo ia yakin dengan tim tenda kerina. Oke, Pendeta. Uji kandu Polri, TNI, adi bagian IT. Iya. Luar biasa lah bagian sosial, ya. Vitamin ras donatur lit kali abang Bang Tendung, ulang yakin aku. Oh, komen surdam sehingga mani nari. Oke, lima amat man kekelengen kami. Oh, iya. Pertua Roy Depari, ya, silakan Pertua. Oke. Ya, kesaksian dulu lah. Oh, gampang lagi. Ya, melayani, janah sekalian tapi banci tetap dengan berkolaborasi, bekerja sama. Ya. Bujur. Jadi, Sada kal pengalaman bas kesaksin, terus pengalaman bas unit varia. Jadi, ya, karena dunia digital lebih utama da kam ngumkap pasti lebih luas pengidahta bagi. Jadi, sebabna e ngusur sialami. Jadi, si utamana kal, si tergejap kal bas kami, artina, makin dewasa. I bas kerina, umpamana lit kai pe perbeben, enggo makin dewasa. Sebabna, teman-teman, bagenda bagi kita enda gak kerina teman, kerina dewasa cara pola pikir. Jadi kita pe enggo terbawa dengan sendirina. Iya, untuk dewasa bagi. Jadi kai pe permasalahan, ya enggo bagi la sempat merespon hal-hal yang negatif bagi. Lit berpikir. Jadi, si peduaken, si teridahna kal jelas, tambah dahin. Tapi reh nahangna dahikenca. Tambah dahin, tapi reh nahangna dahikenca. Gelgel, sitik dahin, berat kal dahikenca. Iya. Senggo gabung kita untuk melayani bas unit enda, ya, tambah memang dahin. Adina sekur secara logika, tambah memang. Tapi reh nahangna dahikenca bagi. Reh gampangna kita mengerjakan pekerjaan ini. Ya, jadi, dah kama juga kita. Dika cuma mendahin, harus ka tugas ku jenda, ninta ka bagi. Tapi lebih gampang mendahikenca. Iya, beluhna ngaturkenca. Reh beluhna ngaturkenca. Dahikenca pe reh gampangna ia, reh santaina kita mengerjakan pekerjaan ini. Pekerjaan ini. Oh, bagi. Jadi, tambahan si deban, ya, otomatis da kam hubungan komunikasi ras Dibata da kam enggo pasti reh litna bagi. Bagi em, ya, banci ituriken kami kerna kesaksian kami, melaun pe mulih usur jenda nari, lenggo pernah nanami masuk angin. Lenga pe mbaren, lenga mbaren dahin ku jenda la pe. Masuk angin la pe. Ngadi-ngadi ya kena kopi. Ngadi-ngadi. Masuk angin la bebere. Oh. Masuk angin. Oh, maka ke rumah ya bage, ya. Sebagai anak, ya, udah lebih ke rumah. Iya, gelgel me bage, Pak. Oh. Bisa lolona rusur. Semakin harmonis, romantis sekali. Iya, iya, iya. Bagi em kita man perpulungen, jadi pengharapen kami sekitik-kitikna kai pe pelayanen si lit i bas kita i tengah-tengah runggunta, baik i ja pe, i bas jabu, tapi gunakenlah untuk kemuliaan Dibata. Iya. Iya, enam kata saya bas kami nari. Bujur. Bujur, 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 Bang. Ini masuk marturia layak. Oke. Ya, ada berita, arah peluk nih, ada berita. Oke. Ya, ya, oke. Maka, langsung ku Emeritus tadi. Siap, siap. Oh ya, Abang lebe, tapi Bang. Ya, Abang, jadi, Abang lebe. Kabid, silakan, Bang Kabid. Enda bas kami lebe moderamen nari. Ya, Bang, ya, Bang. Jadi kami punya prinsip. Gelgel nari pe aku bage nge ngejapkenca. Kalak si kuga pe adi Dibata mpatankenca, pasti iberekenna kengasupen. Kalak biasa-biasa pe banci menghasilkan hal luar biasa adi Tuhan si ndahikenca. Aku rusur kuinget erlajar arah gua Dibata milih-milih kalak arah jadi nabi. Orang-orang biasa nge bage, milih ajar-ajarna. Si labo iperhitungken pe i tengah-tengah masyarakat, tapi banci jadi dalan Tuhan, aron Tuhan guna mereken jadi pasu-pasu nandangi sekelewet. Maka aku pe malem kal ateku bagi kita tim unit enda, bagi unit-unit si deban, khususna bas marturia lah maksudku. Aku ngidah, ngenca pengarapenku. Dibata pasti mereken gagah kengasupen. Iya. Kita baginta ma erpengue ngenca bagi nina Bang ndai jenda aku Tuhan suruhlah aku. Kal ngenca pindo Tuhan. Labo kari enda la tertempah-tempahken i bas dahin-dahin berita-berita si meriah enda. Bage engkari ate la bage jadina, tapi si penting kita mengerjakan dengan maksimal, lebih asa si e Dibata masu-masusa. Pas bagi prinsip Rasul Paulus ndai, ula kita ngadi nuan, ula kita ngadi niram, sol peturahsa kari Dibata. Dibata, maksudna bage saja prinsipta. Dibata pe kerinana tim, yang si penting, ya, kasa gagah kengasupen si lit, sidahiken bage. Lebih asa si e si la kita ngasup e Dibata si menyempurnakan. Bage. Bage me aku, bas tep-tep ndahiken dahi-dahi marturia enda pe, maka tetap kal ngukurku dikune, la, artina, la pe profesional si ndahikenca, tapi hasilna karya-karyana nyatana adina campur tangan Tuhan, ya lebih kasa si terukuri kita banci ernanam man si nterem. Buahna. Iya. Iya. Jadi memang sidah kami pe teman-teman supaya tambahindu, 5 tahun bas unit paria, memang panditata pe asal rapat kita, kai dahin-dahinta, lalap nge kita idampingina. Jadi pengarapen kami pe memang pendeta, ku lebe enda, ya tentu tetap isemangatindu kami, Bang. Ya, ya, kehadirenndu tetap pegegehi kami. Ya, ya. Oke. Ya, man bandu emeritus kami, ya, usia boleh tua, tapi semangat tetap menyala. Menyala. Usia hanya angka-angka ya. Oh, iya. Oh, pejabat RPI. Ya. Tadi enggo bakar uji beli. Oh, iya. Jadi, silakan, Pak. Bujur ninta man Tuhan, banci kabinta Pendeta Calvinsius Ginting Jawak merekrut kita kerina, oke. Bereken Dibata kepentaren bana, banci tadilona enda, pakena, guna dahin bas paria enda, alu tahun 2020, 2021. 2021 si 2025, la ka tiap ras Togan, dah kam la pernah. Ya, sada kerina e, aku kuimani e, pemere Dibata, oke. Ersada usur arihta. Gia lit kekurangenta sesama kita, dah kam bage. Si peduaken adi bas aku, gelarna pe ersaksi. Aku 4 bulan jadi pertua, mis merena seksi PI bas Runggun. Seh ku klasis pe bage. Terus menerus. Ai maka dahina e bagi kata Surbakti ndai, ya. Aku la pernah jadi beban bangku. La pernah. Ih, bagi la pernah. Aku la pernah jadi bebanku e. Ai maka dahiken, dah. Asa gegeh ras kengasupen e ngenca. Ai maka uga nindu gelgel ketua, reh kami ndu mareh aku bage. Oke, ai maka la pernah. Aku dahin si bereken marturia man banta, dahiken nindu bage ndai. Aku jadi hiburen bangku. Iya. Enda jepet jadi hiburen kai. Iya. Mesera dia buat tawa, jadi tawa. Oh, iya. Hiburen kai. Maka dahina e, aku la jadi beban bangku, jadi hiburan. Iya, iya. RPI pe gelgel bage, banci ku ja, banci ku Dairi, ku Jambi, ku ja. Jumpa ras teman je, ada saatnya gembira bage. Iya. Aku emang la pernah jadi beban, nah, maka sungkun kalak, meriah kak dua, meriah kin, kalau berita si meriah. Ualah. La kak banci berita berjut. Berita ceda ate nindu kak. Meriah kin. Sesuai ras gelar nari, Pak. Berita si meriah. Uai, ai maka langa pe merna pensiun, piga persen dahikenndu dahin e nina, dahin setiap-tiap dahin rutin, talit ka jumandu, dahin gereja, kerina 100 persen. Ya. Ya. Lo ka banci enda 30 persen, ya. Kerina 100 persen. Maksimal. Maksimal, sasa gegehta. Dahiken ka si sempatken ka je. Bagi kata pertuanta si Singgamanik. Oh, wai. Dadu ernahang nina ndai. Nahang. Tambah pe dahin. Tambah pe dahin. Maka bujurlah ninta man Tuhan kita enda, pakai kita enda. Aku bage kuakap. Bujur ninta man Tuhan bage. Aku kusyukuri banci denga enda. Titi malah banci. Lanai sanggup. Iya. Ai maka kurang pajeng kuat tangan aku das bagah. Bage, bage, biasa ku das. Kurang pajeng kak ngeri, bage biasa denga ngeri. Bage biasa denga. Jadi, selagi bagi kata kalimbubu ndai, Surbakti. Surbakti mergana, ya. Ya. Ma, mencaya pensiun, pakekenna gegehna. Marilah sipakeken, selagi ada kesempatan kita bas paria enda, mari sigargari perpulungenta si lit profesina, gelah ia pagi jadi narasumberna ka banci bas podcast enda dua ka sebenarna. Ayo, ayo. Sada contoh. Jadi. Kesaksian-kesaksian pendukungta enda. Si hadirken baraja enda pendukungta enda kerina. Ya, ayo. Jadi. Semangat Baru. Ya. Bapa Almiko, tukang emas berlian, ya. Suyari, Bapa Harpan Sinurat. Ya. Kesaksian nandari merga situhuna, uga pada awalna, uga perjuangenna. Iya. Hai te gunana enda maka kuakap, irekrut kabit enda kita enda maka berbagai profesi. Gelah banci pagi bas runggunta, ula, melala pagi potensi si banci mereken kesaksian arah podcast enda guna erberita ndai me bagi erbage-bage profesi. Si peatanken ka teman-teman. Iya. Gelah ula pagi siusahaken periodenta enda, ula nai min buen kal runggun Gugung lah. Runggun Sideban, bage, kalau si Sideban pe bage maksudku. Lebih menyebar kaya sekalian abana bage. Ada bagus. Gundari bas kelas bidan Delitua ada kam lit. Runggun Pitu Besi tah. Lorakit pendeta, apa ya? Pitu Besi kuak ma. Kai? Si jago. Gitar. Oh, mantan-mantan. Oh, Pitu Besi. Ajar-ajar Jesus Tepu nai kin. Pitu Besi, Pitu Besi. Pitu Besi. Mamreta, Pitu Besi. Enam si perlu iukal potensi. Si perlu jadi kesaksinna. Iya. Maksudku. Maka aku bagenda mengatakan bujur aku man Dibata. Ipake kabit enda kita erbage-bage profesi ndai guna menggali sia ndai guna kesaksianta pagi. Ma bage kak du. Ayo. Ya, ayo. Aku maka, ya, marilah. Kabit enda sitoto kela usur e gelah. Erbuena ngajari kita bage kuakap. Anak berita kayaknya, Bang. Sitoto kela. Sitoto. So ndai. Tapi melala ita macam-macam ini lo ndai. Iya, oke lah. Bage profesi ndai. Guna menggali si ndai. Arah podcast gelar majuna podcast enda. Erteremna kalak si ngeteh, bagi kata ndai pendeta. Aku melala tambah menteh ku jenda. Apa yang ditanyakan bagi pendeta ndai, sungkun perpulungen nge pernah. Kuja kin jesen GBKP enda nia. Pernah jenda ketua ras bendahara bicara tentang kerja rani dan kita, oh, bage ka ateta. Dan nambah ilmunta, man perpulungenta pe gunana, jadi kesaksianta, kuakap, ya, aku, ya, la pedah buesa ngerana, hem kok lebe bas si, bas PI nari, bas marturia. Ya, gelah pengasup Dibata kita kerina ndai kena enda. Amin. Bujur, amin. Bujur, bujur, Pak. Kam pe terus sehat, terus, iya, selalu mejuah-juah, iya, i bas ndai kendahin Tuhan. Iya. Puji Tuhan. Bamburai Medan ku jenda. Bamburai, ya. Jam 10 pergi, 11 pergi pe mulih. Oh, berarti janari pe melayani bage ntah siosar nari pe sempat denga ku jenda. Banlah bere kakak ah nge harus kereta, lang ngiar kereta tadi capek. Oh, pernah nggak ngiar kereta? Dandu arah apa kai si lucu dakar kereta? Sumpah kami suka makmur. Jenar kami pendener kereta darat. Banjarbaru. Arah Buluawan. Arah Simpang Buku. Entah masa nguda denga ntah. Lah, cerita itu. Apa gue 33 menit si lewat kita kereta lah, kak, rem na kereta. Oh, arah Laja, Laja. Arah Biru. Arah Laja. Ku Buluawan. Maka ah kurang pajak kak demi. Sebab pajak ikan. Oke, ya. Lolit pas ulih latih si berdang ndai. Tengah kerangen. Ayo. Si sada nina. Megati denga betasina. Jadi ula bagena kakah lah. Oke, ya, bujur, Pak. Maka man si jemak perbeliten. Oke. Gua sedekah dari. Maka kesaksindu ma. Ya. Silahkan, Ma. Ya, bujur, Pendeta Mika, Pendeta Tenda, mantan Ketua Paria 2020, 2025 dah. Weh, Ma. Jadi, Pendeta enda sitik kal ia sok Belanda kataken kesaksian. Nah, aku luar biasa buat Pendeta Tenda. Walau pe lebih muda, aku banyak belajar arah Pendeta Tenda. Tentu arah kabit pe enggo pasti, iya, kita kerina. Sada lebe si kuidah, kata pertuanta ndai. Kita saling membackup jenda, la pernah saling menyalahkan. Ini luar biasa. Maka pengarapen pe bandu kari teman-teman kami si mbaru, ya, kita saling menutup. Misi A, misi A, la lit bage jenda. Luar biasa. Enda kuakap, ya, masu-masu Dibata, ras, artina senior-senior enda terakap kal man bangku lah. Artina enda dalam rangka kesaksian, kuataken adi bas pari enda, kita ruang lingkupta luas. Luas. Nah, aku pernah kuataken bage. Suatu saat ketika saya akan ke Semarang, saya udah punya nomor teman kita yang di sana yang pernah menjadi narasumber, bage. Ya, pasti welcome. Jadi, kelebihenna. Temanta i ja pe lit. Aku kuakap handphoneku enda nggo dem 5 tahun narasumber yang berbeda-beda dengan nomor rekening di dalam, apa bage. Jadi teman karena saya memberi. Walaupun Pertua Emeritus enda kan si ngelitkenca, apa bage. Arah aku reh. Nah, jadi, maka dua berngi, pendeta, sanga kita sertijab, "Bang, kam lanai kam bas kategorial ya, Bang," nina pendeta. Ada jadi perenungen man bangku. Perenungen janah aku ngataken bujur man Dibata. Sebab selama enda pe kudahiken nge, aku sekretaris Mamre Klasis Kabanjahe, aku bendahara unit paria, labo ka pernah mai kata emeritus ndai aku jungut-jungut bage lah. Kasa geger ngasupen, tah terlambat pe kari. Mbah, berjut pe teman, aku ya enjoy saja, perban labo ndai gutul tama bage. Jadi, maka enggo aku enggo mundur arah mupel Mamre Klasis, Pendeta. Aku pilih fokus, fokus, ya. Kupilih ersaksi, ermarturia. Iya. Karena di sini, ya, sedikit-sedikit kalau di kategorial ini, bapak-bapak kerina mereka orang-orang pintar bercatur lah. Pergumulan-pergumulan lah, politik pun sakit kepala, pening. Ini happy. Nah, kita kai gelarna ersaksi kita. Ya, aku kesaksianku, man teman-teman, aku 2022 meranak kekelengen, sana jadi lagi, lawes. Nah, kecelakaan. Tapi begitu cepat pulih bage lah. Ruhna pandita enda, uga adi sibayangken kita, nah, enda si terngiang kal bas aku bage. Enda kepe senina ateku minter bage. Jadi, salah sada poin bas aku, ih, maka la aku pang macam-macam bas pari enda, minter, mari Bang, reh kam melayani Bang. Ternyata saya hanya 1 bulan bisa pulih. Bisa pulih, ini kesaksian yang luar biasa. Satu-satunya anakku dilaki, berkat si Theo, si Theo, mahasiswa semester 8. Tapi bisa pulih bage. Jadi, kudat ertina, ya, selain ndai melala teman, aku di-backup. Aku di-backup dalam hal duka cita. Bahkan dalam ekonomi, luar biasa backup-na. Mungkin, ya, Dibata ngidah uga pelayanenta, dahinta bage lah. Ya, jadi, harusna laki ah pe, aku la ngangkat dat e lakina, sabar lagi. Tunggu dikit, tunggu giliran bage. Jadi melala situhuna banci kesaksian-kesaksian. Ya, mungkin gari jadi narasumber lah. Artina uga, aku pernah dibantu uang ratusan juta bage. Banci pagi kusaksiken. Ratusan juta bage. Dan nyata bage. Bahkan sampai mengalir ke rekening bage lah. Ini sesuatu yang luar biasa. Artinya, kita memberi, Tuhan perhitungkan. Nah, Tuhan perhitungkan lebih kira ndai. Lebih banci kita, ya, baik kata pertuan tadi, Singa Manik nari tambah dahin e. Mernahang nani, bage kepe. Emeritus enda, aku salut. Jam 11 berngi kari, mulih. Nime kami jah motor. Tau min tau pal, mulih kam. Leben tau pal nina. Yo, nime Sampri bage. Coba bayangkan, teman-teman. Begini, senior tenda. Jam 11 berngi kami pas galona lah kawan motorna perban. Ya kari hos. Lama banci kari teleponna. Gantiken ken aku ya. Me banci. Tapi baik kata ndai. Jadi, enda me sitik saksi enda, makana ya, la lit rugina kita idilo Dibata arah kabitta lah. I bas marturi enda. Yakinlah aku, enggo kunanami ras aku la berbohong, bas daksinku enda. Dipulihkan begitu cepat, di-backup segi ekonomi, ini luar biasa lah. Nah, jadi, enda me kuakap sitik, terem denga ka kita, sambung no ka permen. Oke, ya. Bujur man bendaharata. Ya. Silakan, senina kami, Jawab Mergana. Ya. Sesuai, adi aku bersaksi ningen lenga bo kuangkasa kal, Bang. Cuman adi aku penggiat sosial media, ngeposting unsur sara ras berita hoax lenga bo pernah kuposting. Cuman adi aku ngeposting bagi-bagi berita ingan wisata si lenga pernah teh kalak, ras adi si positif e rusur kuposting. Iyalah. Cuman adi bagi aku pe, lit piga-piga pengalamanku si adi kukuta-kuta kalak aku. Aku enggo pernah 259 kuta, 250 enggo kudalani kuta e, Bang. Cuman si meriah erbanca aku ndalani pengelola sosial media enda, e maka pernah piga-piga kuta si pelosok kal si lenga pernah begi kalak, Bang. Kupotoi, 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 kuposting ku kalak Karo, Bang. Cuman pernah ngandung anak si kuposting e, pernah ku, la sengaja kuposting nandena juma nari, Bang. Anak kebetulan i perantauan bage. Jadi ngataken bujur kal ia perban enggo kuposting orang tua ndai, Bang. Bagi kerinduanna, bagi ban si nalpi kuta la lit, bagi kuta Mburidi, bagi kuta Lo Primbon, sange piga-piga kuposting bage, meriah kal kap ukurna kuposting bage. Jadi, momon hal si sepele pe siakap banci hal si positif. Nanam, nanam. Bagi piga-piga kali ka aku pernah ka nemani abang-abangta pendeta, Bang, arah Lo Peske nina. E pe, Klasis Luar. Lo, arah Lo, arah kadia kami masuk sange, Bang, arah Lo Balenga, arah Pasir Mbelang. Kutemani sange abang ah. Weh, megah kal kuakap kam reh ku kutaku e, langa masuk peta pe nggo seh kam je nina bage, Bang. E maka aku pe banci e ermeriahna ukurku ku kuta-kuta kalak, Bang. Bagi ku Bekilang pe pernah ka aku sange, Bang. Ni, la seh 20 pe rumah tanggana bage. Kupotoi losna, kupotoi kamar mandi umumna, sempat kamar mandi umumna pe foto ni abangku bage, Bang. Ya, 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 ya. Mungkin adi enggo perantauan ia enggo pasti tedeh kal atina nandangi kuta kemulihan bage. Adi aku kuta si bage-bage meriah kal kuakap, Bang. Ya. Asa gundari bage lah. E maka adi ajak teman aku, mis ngaku nggit. Ya. Lalu aku pernah misalnya la pe, misalnya la dahin mis ngaku nggit. E maka teman-teman si uga pe adi untuk kuta-kuta e, Bang, si uga pe lit. Lit lah. Si naruhken paket pe kutemani. Bagi pendeta pe kutemani, naruhken minak pe sange kutemani ka nge ia, momon jika ngerbanca aku seh ku kuta kalak bage, Bang. E maka 250 siwah kuta e, 250 enggo kudalani. Paling 250 kuta. Adi kecamatan kerina enggo kudalani Tanah Karo enda, Bang. Ya, ya, ya. Erbanca meriah ukurku bage. Ya, berarti menyaksikan melalui media lah ya. Arah media e ikelolandu, terakap, tergejap, ernanam. Bagi ingan gauh-gauh bage, si terpencil. Wisata ya, wisata, wisata. Lenga pernah idah kalak enggo kuposting, Bang. Bagi baru denga pe kuposting air terjun bas Mburidi. Mejile kal air terjunna, tapi lenga terjamah, lenga tah kalak. Terekspos hari. Lenga terekspos. Jadi nambah wawasan ka man jelma si nterem bage, Bang. Ya. Ya, ya. Melala kal kuta si pelosok-pelosok, si lenga mejile dalanna. Enggo kudalani kerina, Bang. Ya, ya, oke. Ya. Adi, uga ningen ngatakenca ya, adi kerina ndalankenca e, aru meriah ukur nge aku, Bang. Ya, siap. Oh. Mantap. Oke. Enda cara aku, Bang. Oke, bujur man Gusti Jawab mergana. Janah bas kita enda kuakap permata me. Oh, iya kan, permata. Permata. Oh, iya, permata. Maka perlu kita orang energik. Orang energik. Kita kan kita pagi perlu buat data. Buat data. Iya, mah. Oh, ya, oke. Emang enda pe kari banci bagenda tah. Ya, Bang. Gusti kari bereken ka data man banta. Jenda pe si ekspos ka ia, si cidahken lah tole pe ersaksi ka kita arah si e. Oh, ya. Lit ka, Kak, bagi Kuta Male, Bang. Jah lit ka pembuatan raga dayang, Bang. Perlu ka memang si ekspos ka ku jo. Ya. Raga dayang je. Mantap, Bang, ya. Maksudta, Bang. Arenda pe kita tole kang jadi pasu-pasu gelah si promosiken ka. Promosiken raga dayang. Ingan-ingan temanta. Ya, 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 ya. Maka diberitakan potensi-potensi. Potensi-potensi daerah, ya. Atau kita datangkan. Bisa. Didatangkan. Potensi-potensi bagenda gelah artinya lebih ditah kalak. Weh. Datangkan ku jenda. Bagi macam UMKM deka nge mungkin. Enggo baca keri Bang Sembiring ikelola. Oh, weh. Ini kabar gembira arah kabitta. Terus keri banci kita kerja sama dia. Memang di rencananta memang program kari. Enda sura-suranta kari jadi mart GBKP. Terus e. Kerina UMKM se-Kabupaten Karo, lit kari barang e terus. Lit bagi pariwisata, banci singgah saja. Untuk lantai sada enda, Bang, lantai sada. Oke. Manggo kita bersaksi, pendeta. Membantu ekonomi pelaku-pelaku UMKM. Ya. Oke. Mantap. Mantap. Oke, bujur man bandu Gusti Jawa. Bujur malam. E maka man abang kami, Depari mergana, silahkan Bang, kesaksinndu, uga perasaanndu di gabung bas unit pari enda ras uga motivasi ku lebe, kuakap banci, Bang. Silahkan. Bujur, bujur ninta man Tuhan, aku pribadi merasa paling bersyukur. Ya. Ipertemuken Dibata kita dengan orang-orang yang sefrekuensi. Ya. Lebih. Kuncina frekuensi, ya. Kita kuakap sada frekuensi. Jadi, bicara hati ndai la sada frekuensi, la banci ngerana. Enda kita banci ngerana dari hati ke hati pe kita banci. La connect. Enda kita cukup connect. Iya. Iya. Bagi kami si erdahin bas negara enda denga, sangat-sangat merindukan setuhuna jumpa orang-orang sefrekuensi bagenda. Tapi apa daya, dahin lebih utama memang. Mon-mon kami jadi jemaat terbang, ja jumpa rumah ibadah, waktuna, ya, je masuk bage. Ya, ya. Usuren lang. Usuren la sempat ibadah bage. Jadi, sentabi sope lenga jenda, sope lenga nangkeng ku Gugung enda, kami bas Belawan erdahin. Ya, ya. Erdahin Belawan nah, bas pelabuhan nah agak cukup, agak repot lah memang situasi Belawan pe enggo mesiangka. Mon-mon la singet pe hari Minggu. Ya, lit kalak mejile uisna ndarat bas lebe-lebe gereja, hari Minggu kak sendah bage. Bagem enggo sibukna. Ha. Jadi, dus enggo ku jenda, enggo kirim Dibata kami ku jenda, Tanah Karo enda, je maka enggo ternikmati bahwa kami orang Kristen bage. Kami orang Kristen dipertemukan dengan orang-orang yang satu frekuensi. Iya. Hari Minggu pe bage, adi nai, aku gereja jenda sentabi, gereja Simpang Enem enda. Iya, iya, Simpang Enem. Nah, perpulungen bas MGU 2, teruh enda PJJ kami. Sektor, sektor, ya. Nah, jadi, adi nai hari Sabtu ilonceng gereja, bahwa pagi ku gereja bage. Oh, mpersingetisa. Mpersingetisa. Jadi, aku pribadi jenda puas beribadah. Ya. Puas beribadah, puas jumpa teman-teman, sada kiniteken, puas jumpa Dibata, bage me kuakap pribadi. Sedekah erdahin bas Tanah Karo enda. Ya. Tapi sope lenga enda, kami pernah ka tading i bas sada kuta si la lit gerejana pe. Bas kuta, la perlu aku kataken. Ya. Kalak Kristen e langka, bage me kira-kira. Jadi, jenda puas siakap kita muji Dibata, jumpa teman-teman sada kiniteken, jadi em kuakap sada kemegahan bangku. Ya. Banci pepuaskenlah ningen. Ya. Puas kuakap jadi orang Kristen jenda bage. Gia lit dahin, bas jenda di Tanah Karo enda kita tading, gia lit dahin pe sempat denga kita beribadah. Ya. Sempat senti ikiamken ku gereja sempat bage. Ya. Jadi, em kuakap kesaksian pribadi, puji Tuhan, mbera-mbera enda banci kita berlanjut. Ya, terus. Guna pebagesi kinitekenta, guna pebagesi ketutusenta ndahiken dahin Dibata. Em kuakap si banci ipeseh kami, ras tolong ipersingeti ku suraku. Oke. Banci lupa. Oh, iyalah. Ndai pe lit dahin. Kam nen grup kari sendah. Sada wari enda memang lenga lit kunen dahin. Apa bas grup? Erkiteken sibukna dahin, la kuinget. Jadi tolong kita lalap komunikasi yang intens. Sada tim mari, Bang. Sada tim, sada frekuensi. Sada frekuensi kita. Em kuakap. Oke. Bujur nih, teman. Bujur, bujur. Mana bang kami, Bang Depari, e maka kekelengen Tuhan, piga-piga kan enggo sidah jenda ya, teman-temanta si tetap setia mensupport kita pe i bas acara podcast enda, lit Ngamani Damanik, enda kok pandita tang enda, pandita Ngamani ya. Salam marturia, tetap semangat, Bang Dewanto Tarigan, bage pe Titus Surbakti, bage pe Bang Justin Ginting, Harta Ulina Ginting, Bang Enrico tetap ras kita jenda pe i bas acaranta enda, Nora, Lydia Kaban, Sarmariani Silalahi, Baru Samit Alfian, Hermanto Tarigan, bage pe Pendeta Insan Sinurat, Pandita Unit PI, salam marturia tetap erberita. Ya, jadi tetap kita pe semangat, ras tetap kita pe notoken acara enda gelah kerina erdalin alu mehuli. Ya, e maka si terakhir akap kami sebagai sharing tapi paksa enda, gelah temanta pe ikut naksikenca kerina, kira-kira kai nge harapenta selaku unit paria dan profesi, memang ndai enggo piga-piga pe bas kita nuriken, lit nge enggo tersena harapen enda, tapi kuakap sada dua kita mewakili, kai nge harapenta ku lebe wari enda, mungkin dari sisi acaranya kah, mungkin dari sisi keterlibatan kah, mungkin kai nge deba tole harapen teman-teman si nerusken dahinta enda ku lebe wari. Pe kak kita mewakili sa ketua, banci kuakap. Dua lah. Ya, akap kami, harapen kami bagenda. Jadi, banci siidah bas Facebook Moderamen pe bahwa acara enda enggo lumayan didukung. Ras marilah ras-ras kita sidukung acara podcast enda, paria enda akap kami gelah tuhu-tuhu jadi dalan-dalan GBKP enda pake Tuhan guna erberita. Jadi, enda bas acarata muncul nge enda lalap banci bereken saran. Tek kita bahwa kami labo ngasup kerina ngidah kai nge si menarik, banci kang berekenndu kami saran. Uga nge enda si sikapna gelah acarata enda pe banci ka erjilena bage, ntah hasil kebersamaan kami, lit denga nge la idah kami. Jadi, berekenndu ka masukan man kami, man kerina ngawan perpulungenta gelah permantapna acara podcast enda akap kami. Mungkin harapen kami. Ras mari sidukung acara-acara enda. Nonton ka kita, si-share-ken ka bage akap kami. Bujur Ketua. Arah kita jenda nari mungkin lit sada dua kita. Arah bendahara, arah bendahara. Si donatur, Bang. Ya. Ya, bujur Ketua. Artinya pas nge, sumber danata lit dua, janah man teman-temanta enda pe jadi masukan bage. Ya. Sada subsidi Moderamen, ras sada nari, e me arah donatur. Ya. Donaturta enda situriken hosta ndai ras pertuanta enda rusur. Bas piga-piga waktu terakhir enda tambah dua, sada Perbinaga Roti, Roti Surbrena, sanari bendaharata, bendahara Moderamen. Jadi enggo tambah dua. Harapen, waktu kita i kantor Moderamen reh nina sekretaris, adi Pendeta Mike enda kari lawes ku Jerman kita kami. Ya, sekalah kita kari ku telu negara enda nina. Jadi maksudku ngatakenca dalam arti, ya, rajinlah kita mencari donatur. Donatur enda la ermbue-mbuesa. La ermbue-mbuesa. Adi banci mandiri kita. Nah, dalam arti lanai sipake subsidi Moderamen, gelah kari gunaken untuk si deban. Lang pe di wartawan biasa memang mandiri nge ia kerina. Jadi, ya, erberita ku jah, erberita ku jah, ngalo. Oke, jadi, maka harapenta tambahlah donaturta enda. Buktina kuakap donatur si empat enggo piga tahun pertua, kuakap enggo lit 5 tahun bage. Oh. Enggo sihadirken bar ku jenda suka. Menaken kin unit enda. Menaken unit. Sukacita ia kerina. Lit kang sada pertuanta ndai, naras is jur-jur, ipapah-papah kami kang ku datas. Semangat ia. Lit tiap bulan pemerena bagelah. Jadi, ersaksi ia merena kerina, la kang kurangi bas ia. Jadi, mari kita ka pe si tim si mbaru enda enggo cukup melala enda mungkin. Ya, mari sidarami ka teman-temanta si senang ia berbagi. La mengurangi bas ia, enda me gelah. Ya, akhir-akhir periode pagi banci ka kita gogoh sekali bagi sekretaris. Hari tahun ke-10 wajar nge, tahun kelima lenga. Tahun ke-10 bagi, pertua, Pak Depari. Jadi enda me harapen arah keuangan bendahara. Ya, salah sada keuanganta transparan. Nah, adi kita ku keuangan, ya, jalan tol, perban kai, perban si la lit la situlisken bage. Si lit kena situlisken. Kuakap kabit tapi enggo idahna. Enda pendeta ningen, "Apa ya, Bang?" Terus. Jadi, maksudku, keuanganta pe cukup transparan. Nah, donaturta, arah subsidi, jelas siban kerina. Jadi, Nama arah aku, Pendeta. Ya, tambahna sitik, Ma, ban enggo kam tersinget soal perbeliten. Perbeliten, memang ya. Sidah pe la ngenca si tersurat jenda, turang senina, kita si nonton podcast, lit nge piga-piga turang seninata, la pe melalui isuratken gelarna, ia pe meriah ka nge ukurna. Iya. Dibata nge si masu-masu. Jadi, kerna si enda pe, ya, si baba bas pertoton bahwa lit nge kekelengenta enda mere pe ia, la pe belasken gelarku, labo dalih, si penting acara GBKP enda erdalin alu mehuli nina pe, bas e pe ning kami, bujur nambahi kata bendaharata, ban tersinget soal dukungen bage maksud kami ndai. Ya, akap kami soal harapen, arah Kabit kok, sitik nari kal Kabit, abang kami, gelah oh, ya. Si tutup sekali alu si terakhir, silakan, Bang. Jadi, i bas gerejanta GBKP, bas kami Moderamen lebe enggo sada sepakat. Unit paria profesi enda me babah gereja ngerana. Babah gereja ermomo, banci kataken, enda me toa, enda me corong mik e, guna mpeseh, ras memperpendek jarak antara pesan-pesan Moderamen secara sinodal, nandangi kerina anggota ngoni perpulungen. Jadi, perpulungen enda banci langsung ibegisa uga berita si tuhuna, perkembangan ras harapan-harapan program gereja, alu lanai pedah nimai surat ku klasis ka lebe. Ku runggun. E maka ku runggun ka. Nah, jadi arah digital enda, dunia teknologi enda, lang awalna lahir acara-acara enda menjawab apa kap kebutuhan masa-masa Covid. Ya, ya. Tapi alu kemajuan teknologi enda, wow, luar biasa. Banci informasi pe cepat ibereken, alu langsung dari sumber utama. Ya. Maka pegancih ngenda unit-unit bage pe instansi-instansi si lit mpeseh berita e man ngawan perpulungen. Jadi, marilah ras-ras kita manfaatkenca bagi himbauan teman-teman ndai pe, si mobilisasi kerina jemaatta lako mberitaken Berita Si Meriah. Ya. Salah sada banci si fasilitasi arah podcast enda, arah unit paria. Enda me ya, bujur. Ya. Jadi, bujur man kabitta si enggo nuriken harapen bage pe teman-teman i bas paria ndai, e maka i bas paksa enda pe, maka bage me ning kami, bujur man bandu, kekelengen kami si selama enda pe ikut mendukung dahin-dahinta, e mekapken kekelengenta Pertua Alfredi Ginting, Bapa Almiko Ginting, e me percetaken Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan, GBKP kilometer 4. Bage pe Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, tukang mas dan toko mas dan berlian Sue Arih, Jalan Pasar Peringgan, nomor 28, Peringgan, Medan. Bage pe naras, Insinyur Julianus Ginting Suka, Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Jemaat GBKP Perumnas Simalingkar. Biru-Biru, rukun Biru-Biru. Biru-Biru. Ya, bage pe Adrianus Barus, enda Panglong Barus, enda pe jemaatta i GBKP Runggun Biru-Biru. Artistika Kekri, e me ownerna Robert Sitepu ras Silpi Renita Beru Tarigan, enda perpulungenta i GBKP Jalan Kota Cane, lit empat tokona, toko pusat e Simpang Katepul, e maka cabang i Tugu Bambu Runcing, Tiga Panah ras Balai Milala Mas. Bage pe pertuanta Agus Ginting, Bendahara Umum Moderamen, PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan. Ertoto kami kerina i bas gelar gerejanta man bandu kerina, Tuhan si masu-masu bage pe si la tersinget gelarna, si sedekah enda enggo mendukung Dibata si masu-masusa. Ya, alu bage, man bandu pe kekelengen kami si wari enda enggo hadir jadi narasumber, sehat-sehat, selamat menjalankan tugas ku lebe wari enda, setia dalam perkara kecil, Tuhan akan memberikan perkara-perkara yang lebih besar. Sehat-sehat kam kerina, kekelengen kami narasumber i bas paksa enda. E maka i bas penutup enda, mari ras-ras sisehken man penontonta, salam marturia tetap erberita. Salam marturia tetap erberita. Bujur Tuhan si masu-masu, mari sisaksiken kentisik nari ende-enden penutup i bas Nora, Pendeta Sony Tarigan, Beru Kaban ras tim musikta. Persilahken kami. Akap serayan si arah lebe, subuk panditanta guru agama, si maba Berita Si Meriah man duna bangsa. Kekelengen Tuhan, i bas kita enggo ndungi acara podcast i bas berngi enda, mari kita ertoto, ngataken bujur man Tuhan ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ning kami Bapa, pemenana seh pendungina acara podcast berngi enda, wari Senin 8 September 2025, enggo itemani Kam alu mehuli Bapa. E maka man kerina si ertugas wari enda Tuhan, menaken i bas narasumber kami, bage pe si nehken pujin, pemusik, bage pe IT kami, rikut kerina pe si enggo mat bagin i bas acara podcast melalui komentar, tanggapen, masuken ras semangat iberekenna man kami, enda kerina Bapa, terpujilah gelarNdu. E maka Tuhan, i bas paksa enda pe tole kami ertoto, gelahna marturia GBKP, secara khusus unit varia dan profesi, enda pe Tuhan ipasu-pasu Kam, gelah tetap jadi sarana guna erberita man jelma si nterem. Terpujilah gelarNdu Tuhan arah gerejaNdu, kerina banci mpermuliaken gelar Tuhan pe arah dahin-dahin si enggo ipercayaken Tuhan. E maka Bapa, man unit varia dan profesi si enggo ipercayaken Tuhan, Dibata masu-masu, sehat-sehat, mejuah-juah, jadi sada tim si solid, mberitaken kerna kata Tuhan melalui multimedia si enggo isikapken gereja Tuhan. Tole kami ertoto Bapa, man kerina pe kekelengen kami si mendukung dahin-dahin gerejaNdu pe Tuhan. Pertua kami Alfredi Ginting, Pertua Bapa Harpan Sinurat, naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Adrianus Barus, bage pe Robert Sitepu ras Silpi Renita beru Tarigan, bage pe pertua kami Agus Ginting, kerinana Bapa, rikut pe si la tersinget gelarna, si enggo mendukung dahin-dahin enda, terpujilah gelar Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, i bas berngi enda pe sirang mulih kari kami, janah tetap ipasu-pasuNdu acara demi acara si enggo iaturken gerejaNdu guna nehken kata Dibata, bage pe edukasi, terlebih evangelisasi pe arah dahin podcast Moderamen enda. Bujur Tuhan, endam toto sembah kami, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami manusia. Amin.